Nyakubahwa mushikiranganji, nk'uko musanzwe muserukira intwaro yo hagati mu gihugu, hakaba harimwo n'umutekano, manje kubashimira kwizo innovation muzanye muri iri bwirizwa rigenga amakoperative. Iterambere, burya iterambere ry'amakoperative rishoboka hari ari uko hari umutekano. Igihungabanya umutekano naco si nkoho gusa canke arme blanche, oya, burya n'inzoga zirimwo mu bihungabanya umutekano. Aha nashaka ngaruke ku kinyobwa bita Good, bita Good. Good. Good mu Cyongereza bayita good. Yego, ino ntaco ndabona, ngira batinya kubishora kuko ngira ngo hasanzwe ari ku murwa mukuru w'ubutunzi. Duga rero muri intérieur nka za Ruyigi kiramaza abantu, ndetse hari n'abapfa, abadapfuye nabo usanga basa n'abaturubiye iyo bahejeje kukinywa. Nashaka kubasaba ko mwogira amatohoza yimbitse kw'ico kinyobwa navuze ko bita Good, soit bakigabanye ubukazi canke kiveho. Oya, je ndakibona mu rega iyo bagishorera, burya igihugu kizoza kwiroturuva gisanga inganda zahonye, abantu bahonye. Murazogira amatohoza buke buke muzobona, kuko umenga handitse ko alcool 64%. Umuntu asize muri Amstel unyoye kamwe gusa ni gatoya, ucuraba Amstel umuntu aba yikoreye izo Amstel, ngira nta nuzopfa umaze usize muri ntuzenye muri ufashe 64% ukagabanya najya ama pourcentage ya Amstel imwe. Murakoze, byari ivyo. Agomba nshime observation mu mpaye, kuko by'ukuri novuga ko ari rugamba nuze BBN itugirira icertifia ibinyobwa cyangwa ibifungurwa. Narakurikiye cyane, twarakoranye cyane n'umushikiranganje ajejwe ubudandaji n'amahinguriro. Twasanze by'ukuri hakenewe izindi nguvu kugira dushigikirane twese, cyane cyane gukingira amagara y'abenegihugu. Hano babwira ko twasanze hariho ku ma enquêtes twakoze, hariho abantu bavuga ati nkora 20 de banane, ko twarashikiye no kuri terrain yajya kugira ngo bafise 20 de banane ya 14%. Ico gihe twari kumwe n'umushikiranganje nyene n'inyamirama bitwaye, twajanye kuri terrain, tugasanga by'ukuri ubwo ruganda bavuga ko rukora urwagwa bashira mu macupa, ugasanga bifise nk'ibibido bimwe binini binini bijamwo amacupa 200 cyangwa arenga, ugasanga bafise nk'ibibido nka 200, ukarondera igishishwa c'igitoke ukakibura. Aho hose twaciye ico gihe bari bafise ama documents ya BBN, mugabo tukavuga ati ibyo byose ibi bintu ni ikindi kibazo. Dutohoje buke buke twasanze abadandaza araza muri BBN akazana échantillon y'iyo vin de banane nyene kandi yavuye mu bitoke, BBN ikabaha certificat, mugo badasubiye guswiva kugira bagire suivi neza ku munsi ku munsi, vya bitoke ntavyo basubira kuzana, baca bazana ama arômes n'ivyo bita ngo numwambiro. Umwe muri bo yaratuhijutse ko twamusanze afise ibibido vya produit bimporta, umenga bivana muri Inde. Namubajije iyi bido iri mwiki. Ni ibido bisa na bleu, cane cane bisa na bleu. Yambwiye ati ni umwambiro. Umwambiro nuko twe ruguru ibitoke twambiza amasaka, mwe mwarahinduye umwambiro, muzana umwambiro liquide. Ngo nagasupiriti. Yaciye anyishura uko nyene ngo nagasupiriti. Ivyo rero, ibyo mwumva bita umwambiro, iyo BBN cyangwa abandi bakozi bategezwa gucungera neza ko ibi bintu bikwije ama normes batabaye maso, baca baheba gukora bya bitoke, bagaca bakoresha spirit, bagakubitamwo isukari, bagaca bahereza abantu. Ico gituma twebwe nk'inyamirama bituguma tubwira twiruka turabe. Ndashimiye honorable Pascal Bizumuremyi n'abandi bose, namwebwe nyakubahwa cegera ca mbere c'umukuru n'amashinga amateka, muze muratudomera ku rutoke aho biriko bitariko biragenda neza, ko natwe bwabo dufise kuri terrain hari aho twasanze bagakunda nabo nyene. Reka tubivugishe ukuri, kuko hari izo twigeze gufata, tugiye kuzirondera turazibura. Tubajije bashobora ati ntitwatwikozeko natwe. Mugabo twe ico gihe twaciye duhana cane cane warabarongoye, ko niwe yaduhemukiye, kuko ntivyumvikana ko umuntu yogira saisie y'ibintu biri prohibé, twari usanga ahubwo hakubidetruiza bavuga ngo twakuyemwo agakarato kamwe natwe. Ivyo rero turiko turakora n'abenegihugu, kandi benshi baratuvunira akagohe, bakatubwira ati burya hari ibintu bitameze uko. Mugiye iki kinyobwa citwa Good, ntaco nari bwumva Good. Bararondera akazina nyene keza katira abakiriya. Mugabo ico nabonye gikomeye cane by'ukuri nuko aba bantu bakora ibi binyobwa dutegerezwa kuguma tubankadira cane, kuko mu mutwe wabo benshi bashaka kunguka umurengera, kuko bari muri compétition. Akanika ko 14, kandi mu mutwe we azi ko harimo 30% de volume. Donc bisaba ko tuguma dutora ama échantillons, dusubiza muri BBN. Nibaza ko BBN bayihaye izindi uwundi muyobozi mukuru mushasha. Nibaza ko we azanye amaraso mashasha, azohava dufasha kuza araduha amaraporo y'ivyo twamuhaye hakiri kare, kugira abenegihugu boroherwe. Iki rero nimba kiri mu Ruyigi gusa niyo gikorerwa, cyangwa kiva hakurya kuri bajya babaye, tuzogikorera ko turabe ukungene bimeze, kuko sico conyene, hariho n'ibindi. Hariho ama produits ashika kuri ane n'ubundi twaheruka gufata, tuyajana muri BBN. Twari turindiriye ko baduha inyishu, kuko bayita ngo ni jus, mugo unyoye agacupa kamwe camera nka wa wundi ngo ndazi kwandika, ngo ushima ngo ndabizi, iyo maze kunywa tubiri nandika umunani.